пухма, тавракурӑма аталантарма, спортпа туслашма кашни шкулта хӑтлӑ та меллӗ майсем пулмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗ пулӑшать. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ҫитес ҫул Ҫӗрпӳ районӗнчи Первомайски ялӗнче вырнаҫнӑ шкулта пуҫланӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Первомайски ялӗнчи шкула 1971 ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа кунта тӗпрен юсав ирттермен. Вӗренме, аталанма пӗтӗм майсем пулччӑр тесен вара тирпей-илем кӳртни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кунта кӗҫех тӗплӗ юсав иртӗ. Умра калӑпӑшлӑ та пысӑк ӗҫсем. Мӗн тумалла пирӗн? Пирӗн кантӑксене улӑштармалла. Хальхи ҫӗнӗлле пластиковый тетпӗр ӗнтӗ. Ӑшӑ паракан трубасене улӑштармалла. Кабель, ҫутӑ паракан лампочкӑсене улӑштармалла. Энергосберегающий тетпӗр ӗнтӗ эпир. Ҫавсем ҫине куҫмалла пирӗн. Мӗншӗн тесессӗн экономи вӑл пур ҫӗрте те кирлӗ. Тул енчен илес пулсан, тулашӗнчен илес пулсассӑн отмосткӑсем тетпӗр. Вӗсем пач ҫукпа пӗрех ӗнтӗ. Пурӗ вара республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ял тӑрӑхӗсенчи шкулсене тӗпрен юсама ҫитес ҫул 510 миллион пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев.